بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Вай дарсанчу доьшуш бара доьзалхо дуьнен чу ваьлча 15-ра валлалц цуьнца лело езаш йолу юкъаметтиг юьйцуш. Ткъа и бер дуьнен чу даьлча, цунна хьакъах дукха хаза хила йолу, дика хила йолу цӀе цунна тиллар. МилахӀчу дийнахь туьллуш ю техьа аьлча, Ӏеламчу наха баха, ворхӀалгӀачу дийнахь тиллар а суннат ду хьуна. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора а доьзалхо шен Ӏакъикъатах виркина ву. Къематдийнахь денний, нанний шафаӀат дар Ӏакъикъатах диркина ду аьлла цхьа маьӀна дара. Ӏакъикъат дар даккхий бахьанашех ду-кх доьзалхо ийманехь, беркате, шайтӀанах ларлуш кхиарна аьлла, иштта маьӀна а дара. Пайхамаро баха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ворхӀалгӀа дийнахь цунна тӀера Ӏакъикъат дерг ду, коьрта тӀера меш дӀа а йохург ю, цунна цӀе а туьллург ю. КхоалгӀачу дийнахь тиллахь тӀаккха а суннат ду хьуна баха Ӏеламчу наха, асхьабаша дийцина дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоалгӀачу дийнахь туьллуш нислара аьлла. Хьалхарчу дийнахь тиллахь тӀаккха а суннат ду хьуна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхарчу дийнахь туьллуш хиллан дела. Абу ТӀалхьат, Дела реза хуьлда цунна. Абу ТӀалхьатан кӀант виначу хенахь Анас вахийтира цо шен кӀант эцна Пайхамаран тӀе, Делера салам-маршалла хуьлда. Пайхамаро Анасига элира: «Абу ТӀалхьас хӀума а яйтирий?» «Хурманаш яйтира», аьлла, хурманаш дӀаелира Анасо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хурма хьаэцна, шен бага а хьаькхина, кӀаддина, цул тӀаьхьа оцу берийн бага хьаькхина, цунна цӀе Ӏабдуллахь тиллира. И дуьнен чу ваьллачу дийнахь цӀе тиллина Пайхамара Ӏабдуллахь аьлла, цо а гайта хьалхара дийнахь тиллар а суннат хилар, хьалхара дийнахь тиллича а суннат Ӏамал йина хилар. Пайхамара аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Сийсара суна кӀант вина, ас цунна цӀе тилли-кх сайн ден цӀе, ИбрахӀим аьлла». ИбрахӀим-пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьхьенах хилла вай пайхамар, цундела шена ИбрахӀим-пайхамар везарна, цуьнца болчу лерамана шен кӀентан цӀе ИбрахӀим тиллина хилла пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамаре кхо кӀант, Къасим, Ӏабдуллахь, ИбрахӀим, кегийрий болушехь дӀакхелхина уьш. Пайхамар доьзалш: Зайнаб, Рукъайя, Умм Кулсум, ФатӀима, йиъ йоӀ, Къасим, Ӏабдуллахь, и ялх доьзалхо Хадижатех хьаваьлла хилла, Дела реза хуьлда цунна. ВорхӀалгӀа волу ИбрахӀима Мариятах хьаваьлла хилла, Марият хилла цунна нана. Пайхамар ял хьалхо дӀакхелхина уьш берриш а, йоӀарий баккхийрий а хилла. ФатӀимат йоцург, ФатӀимат пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ялх бутт баьлча дӀакхелхина. Доьзалхочун цӀе тиллар ден хьакъ ду баха, хӀунда аьлча дега вуьллуш и доьзалхо волун дела, хьенехан кӀант ма алий. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена кӀант вина, ша цунна цӀе ИбрахӀим тиллина аьлла-кх. Кхечунна тиллийта а мага мега, амма дуьххьара и кхочушверг да ву. Хаза хила йолу цӀе харжар. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وبأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم». Бакъволу а, къематдийнахь шуьга схьакхойкхург бу-кх шайн цӀерашца а, шайн дайшин цӀерашца а, шайн цӀераш хазъеш хилийта аьлла. Хьенех кӀант Менех аьлла хьакхойкхург ву хӀоранга а, цӀе хаза хилар хаза ду-кх, хазерг тилла аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀан уггаре а дукха езаш йолу цӀераш Ӏабдуллахь, Ӏабдуррахьман ю баха пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀан лай, Рахьман, тӀех къинхетаме волчу Делан лай аьлла, и ши цӀе Далла уггаре а дукха езаш ю. МиллагӀа хьалха Ӏабд а долуш, тӀехьа АллахӀан цӀе а йолуш, масалан, Ӏабдул-Вахьид, Ӏабдус-Самад, Ӏабдул-Халикъ, Ӏабдур-Раззакъ, а цӀераш дар-кх хаза ду, еза а ю, Делан цӀеран хьалха лай аьлла Ӏабд а долуш цӀераш дар-кх. СаӀид ибн ал-Мусаййибс аьлла, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах: АллахӀан уггаре а дукха езаш йолу, еза хила йолу цӀерашах пайхамаршин цӀераш а ю хьуна, хӀунда аьлча Дала уггаре а беза болу, шена массарел дукха безаш болу халкъана юкъахь хаьржина болчу нехан теркина цӀераш уьш йолун дела. Мухьаммад, ИбрахӀим, Муса, Ӏийса, Нухь, Адам, Идрис, ИсмаӀил, миллагӀа пайхамарийн цӀе тиллар хаза долуш, деза долуш ду хьуна. Дикачу нехан, беза нехан, турпалхойн цӀераш дар-кх хаза ду хьуна. ТӀалхьа, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран асхьабаш 10 кӀант хилла баха цуьнан, оцу 10 кӀентийн цӀераш муха яра, пайхамаршин цӀераш яра теркина. Зубайрин 10 кӀант хилла, церан цӀераш гӀазотехь кхелхина церан цӀераш хилла. ТӀе ТӀалхьас аьллера баха, ша шечеран пайхамаршин цӀераш ю массеран аьлча, Зубайрас аьлла: «Хьан кӀентехь пайхамарш хирг бацара, вай пайхамарал тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхин пайхамар хила йиш йолуш вац, шен церан гӀазотехь кхелхинчеран цӀераш ю, уьш гӀазоташ хилар дог дохуш теркина ю ша. АллахӀе бен хила йиш йоцуш йолу цӀе тилла ца мега беран бах я адаман цхьанне а, масалан, Рахьман цӀе тилла ца мега, тӀех къинхетаме верг, АллахӀе сифат ду иза, АллахӀе цӀе ю иза, Ӏабдуррахьман аьлла хила еза цӀе. Халикъ, кхуллуш верг аьлла цӀе тилла ца мега, Ӏабдул-Халикъ, кхуллучун лай аьлла цӀе тилла еза. Ӏабдурраззакъ, рицкъ луш волчун лай аьлла тилла еза цӀе. Декъа Раззакъ, рицкъ луш верг аьлла цӀе тилла ца мега. АллахӀе елахь а, делахь адамийн хила йиш йолчу цӀераш а ю. Халид, масалан, АллахӀе цӀе ю, асхьабаш хилла Халид цӀе йолуш. Малик, АллахӀе цӀе ю, асхьабаш а хилла, пайхамар хийца ца аьлла, хӀунда аьлча адамийн хила йиш йолуш цӀераш куьцаш уьш долун дела. Халид даимна а хилар, ялсамани чохь бусулба стаг даимна а хир волуш ву. Малик паччахь, адамах паччахь а дуьнен чохь хила йиш йолуш ю, иштта цӀераш тарка мегаш ю. ШайтӀан цӀераш адаман тарка мегаш яц бах, масалан, Иблис аьлла адаман цӀе тиллар хьарам ду. Я Валхьан, Валхьан ламаз оьцучу хенахь васвас дагатуьйсуш долу шайтӀан цӀе ю бах, адаман и цӀе тиллар хьарам ду. Я ШайтӀан аьлла доьзалхо дуьнен чу ваьлча цунна цӀе тиллар лар тӀе волчу стага туьллург яц-кх иштта цӀе. Керстанех цӀераш, керстанех куьйгалхой, гӀарабевлла болу керстанех къаьсттина цӀераш тиркар, масалан, ФирӀавн аьлла, Абу ЛахӀаб, Абу ЖахӀл, иштта цӀераш тирка мегург яц. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вон чулацам болуш йолу цӀераш езаш ца хилла. Ӏас верг, къаьхьа верг, тӀом бохуш йолу цӀераш йолуш нах хилла, церан цӀераш хийцина-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьрша верг, хаза верг бохуш, иштта цӀераш тиркина-кх. Хьасан дуьнен чу ваьллачу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун тиллий аша цунна цӀе аьлла-кх, шен йоӀ кӀант ву иза, Хьарб, тӀом аьлла, Ӏелан иштта тӀемало хилийта ловш, майра хилийта ловш, доьналла долуш хилийта ловш хилла а хилла Хьасан, Хьусайн иштта ловш тиллина хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна цӀе Хьасан ю шуна. Юха Хьусайн дуьнен чу ваьлча, хӀун тилли, юха а Хьарб тилли, тӀом аьлла тилли, хӀан, Хьусайн тилли аьлла, иштта цӀераш хийцина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьацца бусулба динехь хила ца мегаш йолу цӀераш йолуш болчу нехан цӀераш а хуьйцуш хилла. Ӏабду Шамс, малхан лай аьлла, шен керста волчу тиллина цӀе йолуш стаг хуьлуш хилла. Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман туьллуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах хуьйцучу хенахь цӀе. Иштта цӀераш туьркаш хийцина. Ӏабду Ӏамр, Ӏамри лай аьлла цӀе йолуш верг хилла, тӀевеана ийман диллина, цунна цӀе хуьйцуш хилла. ЦӀе воккха стаг ша велахь, шен цӀе вон елахь, тӀаккха диканиг тилар хийцар суннат ду. Шен дика цӀе елахь, тӀаккха кхин цхьа хьашт дац. Масалан, Ӏумар цӀе йолуш стаг ву, цо кхин цӀе тилла цхьа хьашт дац, хӀунда аьлча дукха чӀогӀа везачу стага дукха хаза цӀе ю-кх цунна. Цхьа вон цӀе елахь, тӀаккха хуьйцург ю. ЦӀе хуьйцучу хенахь цо гӀардоккхург ду, яра цӀе ас хийцина шуна, хӀинца дуьйцу яра ю шуна сан цӀе аьлла. ТӀаккха цӀе хийцинарг лоруш ву иза. Вайн наха уьстагӀ буьйцуш хилла, жижиг даийтича мани тӀелоза карате кху наха цӀе бохург санна, дикох нахана юкъа гӀар ма дали, дикох дӀа а йоьду цӀе, цунах хилла, шарт долуш, важиб долуш хӀума дац, иштта Ӏадат хилла. Иштта ду-кх цӀе тиллар ахькамаш, хазаниг, диканиг харжа а хаьржина шен доьзалхочун цӀе тиллар деза хила долу суннатчех ду. Жима долучу хенахь бер, цунна шена хӀума а дезаш ца хаьа, шайтӀано и бер кхеро а дуккха а болх бан цунна тӀехь, иза кхерадина я цунна цхьа хӀума сурт хӀоттийна, шайтӀан Ӏалашо ю-кх адам доьзалхочун бохам бар. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис дийцинчу хьадисехь Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанхума, дийцина-кх, пайхамар вара бах, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хьасан-Хьусайнин рукъя йоьшуш, пайхамаро алара: «أعيذكما بكلمات الله التامة», шу шиъ ларво-кх ас АллахӀе кхоччуш долуш долу дешнашца, Къуръан ду-кх иза, цхьа сакхт, эшам шегахь боцуш, кхоччуш долуш. Цхьаболчара АллахӀе цӀерашца ларво бохург ду аьлла, кхоччуш йолуш йолу, хаза йолуш йолу. Кхоччуш бохург цхьаболчара аьлла, массо а вон хӀума юхатухуш йолу аьлла. Хьайнах ларво, من كل شيطان, массо а шайтӀанах, وهامة, бохам беш йолу чохь са долуш йолу хӀуманах, катухуш, дӀовш тухуш, къовзош, милла а оцу хӀуманашах Делаца, Делан дешнашца шу ларво ас. ومن كل عين لامة, бохам беш болу милла а бӀаьрганах шу шиъ ларво ас. БӀаьрг хилча оцу бӀаьргано зен дан, бохам бан, бӀаьрг хиларх шу шиъ Делан дешнашца ларво ас. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавижале, шен беркате ши куьг хьалаьций цу чу Къулхи, Наси, Фалакъ кхо сурат доьшуш хилла. И сураташ деший, шен дегӀа тӀело куьг дӀа мел кхочу куьг Ӏохьокхуш хилла. Ша цомгуш хилла шега дӀа ца дешалучу хенахь Ӏаишате, Дела реза хуьлда цунна, ахь деша аьлла, Ӏаишате деша а дешийтуш, шен куьгаш чу а дешийна, шен ши куьг дегӀа тӀело охьахьаькхна. Ӏеламнаха баха, бериг хӀума а деша ца ло, мотт ца ховш долчу беран. Цундела мотт ца ховш долчу берана воккхачо деша а дешна буьйсанна дегӀа тӀехула охьахӀуттург ду, вочу хӀуманах иза ларвар доьхуш. Цунна мотт Ӏама болабеллачул тӀаьхьа, мотт Ӏаьмначул тӀаьхьа шена Ӏама а дина, цуьнга дӀавуьжуш, араволуш, доьшуш долу зуькарш, доӀанаш доьшур дитург ду, шайтӀанах иза ларвархьама. Буьйса тӀе а еана, Ӏаьржа еллачул тӀаьхьа, Ӏаьржалуш йолу бӀода хьабохуш йолу зама, шайтӀанаш дерзаш зама ю аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу заман чохь шайн бераш чоьхьа дахалаш, шайтӀано кхеро, бохам бан, жинийн цамгарто хӀуъа дан йиш ю царна. Цундела и шайтӀанаш дерзаш йолу замангахь чоьхьа даха, чохь совцаде. Ӏаьржа еллачул тӀаьхьа тӀаккха-м арабовлийта мега цхьа боьхачу са лелайтичхьана, къаьсттина оцу заман чохь бераш ларде аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Стаго шен дегӀ, шен керта ков, шен доьзал шайтӀан баланах, зенах, бӀаьрг, хьагӀ, дукха-дукха хӀуманаш, нехан хьагӀ, жинийн хьагӀ, оцу хӀуманах лардархьама, пайхамар дина долу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, азкараш, доӀанаш дан а деш, хӀума лелор, иза цунна чӀогӀа карор долуш дуьнен чохь оьшуш хӀума ду. Дала оцу хӀуманаш тӀехь гӀо дойла-кх вайна, шайтӀан, адамийн бохамех, зенах ларбала, вай доьзалш ларбан. Кху тӀехь тахана кхачам барг бу вай, юха дарсехь вай къамел чекхдоккхуш дӀахьург ду вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين.